Bishi din pra barish bishi giria nimite Mimi pra Pungro area te road connectivity bishi affect hoi kena ase. Juntu Kiphire district laga Indo-Myanmar border te ase. Tate 13 pra bishi bosti khan ke affect kuri kena ase. Local manu khan hisab, Amikirio village aro Meeting Kong bosti majote thaka rasta tu 13 opor bosti, Mimi, Petang, Khaha, Lofukong, Kongjiri, Kongkha aro Hagumute aro alag bosti laga ekla lifeline ase. Kintu etu nodi te aji tak eku permanent bridge construct kura nai. Winter season te manu khan eni pani opor cross kuribole pare, kintu summer te pani uthi jaile cross kuribole bishi problem aro danger hoi jai. Ajikali pani laga volume uthi ja karne rasta tu overflood hoise. Etu rasta nabana age te purana rasta ekta thakishe, Border Roads Organization pra 90s te construct kura laga. Kintu etu rasta bi bishi sal pra nasa nimite ajikali gari bi birabole napare. Itya barish nimite five to six jaga te landslides hoi thaka report ase. Niche laga rasta overflood hoa pra alternate rasta olop option thaka pra itya Public Works Department, PWD laga staff khan ja tin din pra machinery use kurina kam kuri ase, kintu landslide tu aji tak hatabole napari kena ase, mati giri thaka pra. Itya flooded hoi kena thaka rasta tu sobse short aro accessible rasta ase, especially medical emergency aro essential supply anibole. Duita rasta bi block thaka karne bosti manu khan ke bishi taklif ani ase. Etu nimite tai khan pra government ke appeal kuri ase ki overflooded main road ke sai dibole aro purana BRO constructed road ke bi restore kuri kena alternate route hisab te use kuribole laga. Etu mamla opor Hornbill TV pra Kongjiri bosti laga chairman ke kotha kuria hunibo. Ba, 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 ba. Tsiusang riba la mari sho de. Shen la tsu kher se. Tsiusang mo ziri she. Nzar suma zar bu. Riba la mari sho de. Mo zile da de. Hei ha ro kwa hei. Yo se la vi ting a chi de ndo hi. Yo he, tsakum shik zo la. E, di di. Ham je kya kha zo zo kam cha ga tu ge. Tsu se. Ma go pa tsu ga. Bike se ma tsu bu. Sabi, etu ase Mimi aro Pungro majote laga bridge laga condition etia at present eneka hoi kena ase. Age te kono rokom bike birai thakise, etu bi loi jai kena. Gari nahoi kena, bike nahoi kena, etia tu manu cross kuribole bi jaga nathaka karne, eneka ami khan ekdom heavy risk pra bamboo tinta pathai kena eneka ahibole ase. To ami khan karne bi pray kuri dibi, moi khan safely jai kena utu tat, utu side punchibole dibi koi kena. Viewers khan bhalke moi khan ke modot kuri dibi koi kena etu koi jai ase. Thank you. Last 3-4 days, ami khan la jaga te barish bishi hua pra, Pungro tu Mimi ekta nije la road ekta ase. Etu Moya Ami Churo, Churo kuri kena mate ulai. Etu jaga la, tate nodi ekta ase. To etu bridge tu ami khan local bridge ekta thakise. Aro bike bera laga, etu bi manu para hi bana laga wooden bridge. Aro ekta gari ja laga eneka bridge duita thaka bi, duita bridge bi etu pani dangor hoi kena loi jaise. To ena kurina kali porsu upai nai, etu hi ami khan la lifeline thakise. Pungro ahibole. Amar etu Mimi, Modengkhong, aro Petang, Khongkha, Khaha, Hakomote. Etu Lobukhong bi loi kena ami khan etu road para hi bera ase. To upai nathaka ami khan bamboo khan collect kuri kena, cha kali para loi kena ami khan etu bike hole bi jabo para la kuri ase. Kintu aji tak gari tu jabo para la tu etu manu para banabo napare, etia bi pani tu eneka hi dangor ase. Aro ekta opor road ase, poila 90s te etu BRO, Border Road Organization kurina, etu Pungro para, Ria Salomi para, Mimi jai etu bi. Etu aro ami khan opor rasta para bera laga, Khongjiri na pungchi kena. Thik Khongjiri la usor te, tinta jaga te, dangor dangor landslide hoi kena, etu manu para eku kuri dibo napare etu tu. JCB khan nishina, Poclain khan nishina para nohoile, etu tu manu para khulibo para la nohoi. Sal sal te landslide tu kuri thake, kintu etu sal nishina tu eman dangor dangor landslide tu kitia bi hoi sa nai. Kintu etu sal tu barish bi bishi hoise. Continuously rati 10, 4-5 days eneka barish hoa tu landslide bi bishi heavy. Ena hoi kena, Khongjiri para Kurina Mimi Hakomu te Phungga ja la rasta tu ekibar berabo napara hoi ase. To ami khan etu nishina dangor landslide tu this year, last last year bi kuri thakise, kintu etu manu para pari kena thulibo para laga. Kintu this year tu hoile ekibar option nai. Manu para etu rasta ke khuli kena ami khan ja aha kuribole. Etu nishina etu sal mane etu major disaster tu log pai kena ase. Aru amar Khongjiri te iman din diman Honey Mission aru beekeeping laga workers, project workers khan bi nearly 30 labours khan ase. To tai khan tu hoile cement, balu, like MS road, ita, bridge eneka para kam kuri ase. To landslide eneka hoa para tai khan bi 3-4 days kam bi stop kuri kena bohi ase. Etu opor road karne tu manu para khuli kena jabo napare, kintu nije la tu ekta positive pura ase, possible ekta manu para bike hole bi etu tate phasi kena thaka kena etu bamboo khan loi kena olop etu temporary bridge kuri kena bike hole bi cross kurina bike para hole bi ja aha khan kiba kuribole ekta rasta tu ula ase. Acha. Pungro para sumo khan utu nodi te jabo aru Mimi phale gari phasi kena thaka. Aru sumo khan tate ahibo, tate para etu bridge manu bera laga aru bike bera laga etu bridge para hi passing kuri kena na. Ja gali para tu etu nishina kuri ase. Acha. Bimar khan bi aru kunba ekdum genuine Pungro ahibo lage, nohole bi etu Kiphire jabo lage, ekdum genuine aru bimar etu khan bi upai nathaka, tate para hi gari hi tate laga ahibo utu nodi te, aru yate la utu nodi te jabo. Ena kurina passing kuri ase aji tak. 3-4 days enika tu hoise na etu apni? Hoi, hoi, hoi. Aji para tu ini 5 days ena jai ase. Acha. Etu khobor ekta bi paise, etu PWD khan bi excavator khan ani kena clearance karne kam kuria laga na. To etu la update bi kene ase na? Hoi, hoi, madam, etu ja gali yate Pungro la SDO, PWD la SDO, tai logo ami khan area la leaders khan kotha kuri kena, ai, ki hoile bi ekta rasta ulai dibi to, koina tai bi thik ase. Aru eneka diktar thaka tu, tai ekta rasta ulabo koina JCB ekta pathaise. JCB aru tai laga etu nije te kam kura kena, ena kurina tai khan Pungro para loi kena, etu Lothu Salomi, ena clear kuri kena Longchumong te humaise, ek rati. Longchumong bosti te humai kena aru Longchumong para aru loi kena aru next morning te, etu Longchumong aru Khongjiri laga area te. To ja gali Sunday thakise. To Sunday hole bi upai nai. Etu ki ki hole bi Sunday hole bi kam na lagai dise koile tu manu ja aha khan iman phasi kena ase. To tate kunba bimar manu thake, kunba ekdum genuine tai khan Pungro ulabole laga eneka phasi kena thaka para. Etu ki ki hole bi khulibo lage na Sunday tak bi kam kuri kena aji bi kam ja ase tai khan. Acha. Etu completely clearance kurina etu movable body ase koa tu ita tak report moi bi collect kuribo para nai. Aji tak kam ja ase tai khan. Hoi, ami khan iman etu Nagaland te sabse etu last bosti khan hoi jaise. Ami khan ekdam border te thaki ase. Etu Burma border te. 137, 136 international boundary thik etu usor te thaki ase ami khan. Okay. To ami khan Pungro para utu ami khan la jaga phale tu rasta tu aji tak till 90s para loi kena aji tak rasta tu iman bhal nai. Yes, time time te like PWD khan nishina. Etu khan time time te olop ekdam na hoa, manu para na para jaga te support kuri thake. Kintu government lo ami appeal kuribole mon thaka tu more than etu 30 to 40 villages Pungro para loi kena utu PR road jaina ami khan 136, 137 border area te thaka khan iman thousands of public khan thaki ase. To ami khan la rasta etu lifeline tu bhal rakhi dile ami khan bi bishi khushi hobo niki koina moi government lo, state government lo bi etu appeal kuribole mon ase. Ami khan bishi bhag tu hospital jabole mon thakile bi eneka road rasta biya hole tu suku para eni dekhi dekhi muri jabole dibole ulai. Aro specially pregnant women khan hospital te pregnant kuribole bishi monjor thakile bi rasta bhal time te bi like pregnant women khan tu hospital anibole bi napara ekta ase. Ami khan la rasta condition. Landslide na hoi kena eni gari khan jabo para time te bi rasta tu ekdum khal. Etu rasta tu hole bhal nathaka para ekdum serious bimar nohole bi pregnant women khan ke life bachai dibole tu napara ekta bishi, bishi sal eneka ami khan mon dukh kuri kena aro diktar pai kena thaki ase. Etu karne state government ami khan iman thousands of Naga citizens border line te thaka khan nearly 30 to 40 villages ami khan ke rasta bhal rakhi dise koile ami khan nijor lifeline aro life bi bachibo paribo, nohole ba sab ami khan la products, ami khan laga ki ki products hole bi town te ahi kena bikai kena 1 taka 2 taka hole bi kurina life manage kurina thakibo paribo. Kintu rasta etu nishina hi rakhi dile tu ami khan tu age ahibole tu eku future hi bhabna nai.